i dobrodošli u moj novi video. Danas radimo stranice planera za mjesec januar. Izvinite što je video malo kasni, ali dala sam malo sebi oduška da se odmorim. Svakako se nadam da će svakog prvog bar u mjesecu biti ovaj video na kanalu. Koristila sam ove nalepnice iz Lidla za početak, pošto znate da moj rukopis nije najsjajniji, da ne bih zasnula tu prvu stranicu, bolje je bilo da iskoristim nalepnice, tako da sam njih uzela, bukvalno sam zaboravila i da ih imam. Ovo su obeleživači sa AliExpressa koje koristim svakog mjeseca da odvojim taj deo, samo što sam sada krenula da lepim na vrh stranice, a ne sa strane, jer je ovo planer koji sam koristila i prošle godine, pa bi se preklapali papirići i ne bih imala dovoljno mjesta. Ovako mi je nekako bilo jednostavnije. Kao što ste možda već navikli od mene, obično pratim Amandine videe, a sad sam odlučila da uradim ovaj video u malo drugačijem formatu, odnosno da snimam voice over i malo sam ugao snimanja promijenila, pa se nadam da vam se ovo dopada i pišite mi kako vam se sve ovo čini. Nekako mi je bolje ovako. Olovku koju sam koristila je Unipen 03, one su baš povoljne, možete ih naći bukvalno u svakoj knjižari. Vidjet ćete na svim stranicama, ja sam uradila skicu običnom olovkom, jer do sada nikada nisam ovako crtala vatromet ili tako nešto, pa da ne bih mnogo pogrešila i da ne upropastim planer. Tako da mi ta skica mnogo pomaže. Inspiraciju za ovaj video sam vidjela kod Amande i naravno ostavit ću vam link ka njenom videu ispod da možete i vi da ga pogledate. Ja sam odlučila da ovaj mjesec bude tako posvećen početku godine, ali da ne preterujem nešto sa bojama, jer sam prošle godine shvatila da to nije nešto što se meni dopada, već svaki taj dizajn koji je nekako minimalistički u smislu boja i linija, meni to nekako više odgovara. Nakon što sam sa crnom olovkom iscrtala vatromet u različitim formama, dodala sam zlatnu i srebrnu. Koristila sam Sakurini gel olovke metalik, jedna je srebrna, druga je zlatna. Obožavam ih, pominjala sam vam ih 100 puta. Kupila sam ih u Kenguru i fantastične su. Jesu malo skuplje, mislim da je jedna negdje oko 200 dinara, ali zaista su fenomenalne. Ono što sam ja shvatila je da sa ovom olovkom koja ima debljinu 0,3 nekako mnogo bolje crtam, što se ne bi baš reklo po ovoj stranici, ali nema veze. Ovo je klasičan mesečni pregled, odnosno kao kalendar. Vidjet ćete dole, malo sam se zeznula za 31, ali nekako kada prošle godine sam jedan mjesec odradila ovakvu formu i shvatila sam da mi se najviše dopada kad imam ove kao kvadratiće od početka do kraja, pa sam onda prežvaljala one koji su mi višak, jer iz nekog razloga mi se vizualno tako više dopada. Crtala sam slobodnom rukom, vama bih možda predložila da uzmete lenjer ako ste neprecizni kao ja, ali iskreno mi ne smeta, malo da vežbam, a i nije toliko strašno ispalo na kraju, bar se nadam.
Kao što sam već rekla, ovoga mjeseca se više fokusiram na nekako jednostavniji dizajn i samo sam crtala vatromet oko kalendara, onako kao da je deo iza ovih kvadratića i prosto tako mi je nekako bilo najzanimljivije. A ovdje sa strane vidite ostavila sam slobodan prostor da nešto ko ispita zapišem što mi je važno i što mislim da mi neće stati u ovu kockicu gdje bih upisivala šta koji dan ima. Kada je riječ o navikama, ovu formu sam odradila jednom prošle godine, mislim da sam samo jednom i nekako mi se dopala, pošto mi obično bude baš dosadno da onako pišem brojeve u mjesecu, odnosno svaki kalendar da crtam. To mi nekako baš bude dosadno, ovo je poprilično jednostavno i slobodnom rukom sam onako fino ja to odradila. Ispisala sam samo dane u mjesecu i onda sa strane sam dodala stvari koje ću pratiti. Sad sam napisala samo nekoliko navika, vidjet ću za ostale. Stavila sam knjige, učenje, voda, vitamine i istezanje. Ovu foricu sam vidjela kod Amande i baš mi se dopala da nacrtam kao vatromet, ali pre nego što eksplodiram. Inače ja vatromete obožavam, kad god vidim vatromet ja se obradujem. Jedino što ne volim što su toliko bučni i što su toliko loši za okolinu. Znam da se većina životinja plaši vatrometa, posebno petardi, vatrometa kako ko, ali jezivo je meni to sve za Novu godinu, ali generalno vatromet volim i nekako uvek se obradujem kada ga vidim, koliko god imala godina. Tako da mi je baš bilo lepo da cijelu ovu temu posvetim vatrometu. Za praćenje raspoloženja ovog mjeseca sam odradila nešto malo drugačije, a to je da je to ovaj kao krug i povukla sam linije za svaki dan. Predlažem vam da ako pratite ovu formu ispišete prvo brojeve jer je mnogo jednostavnije. I poenta je da svakog dana, znači neću drugačije boje da stavljam, nego će ta kao prskalica, ajde tako da je nazovemo, da bude najduža ako mi je taj dan bio ispunjen, srećan, produktivan, a nešto kraće ako mi je dan bio, ne znam, tužan ili se nisam baš osjećala lijepo ili tako dalje. Mislim da će na kraju prelepo izgledati, onako kao ceo vatromet će biti na kraju i mislim da će baš interesantno biti i da je poprilično jednostavno da se popuni svakog mjeseca, a da ne moram mnogo da se mučim sa bojama, jer prošle godine ni jedan mjesec nisam pratila raspoloženje od početka do kraja, pa mislim da je red da pojednostavim stvari da bih ispunila sve. Sad sam koristila Sakura, samo sekund. Micron PN. Nju isto volim za crtanje i za pisanje. Ona mi je za pisanje posebno draga ili za crtanje kada su mi potrebne malčice deblje linije.
I za kraj nešto što mi je posebno značilo prošle godine i voljela bih da budem što istrajnija. Počela sam, ali još nisam ispunila ono cijel mjesec da pratim, a to su troškovi. Uradila sam poprilično jednostavno ovu stranicu, znači imam deo gdje pišem primanja, s obzirom da ja nemam sva mesečna primanja jednog datuma u mesecu, nego iz više puta, ajde to tako da kažem. I sa strane pišem neke fiksne obaveze koje imam i za kraj sam ostavila dovoljno prostora da popunim sve troškove, znači trudit ću se stvarno da zapisujem apsolutno sve i kratak opis na što sam potrošila novac, da bih na kraju mogla da vidim gdje meni to odlaze financije, jer definitivno želim bolju kontrolu nad njima. I klasično kao i svaku stranicu do sada sam ukrasila sa vatrometom. Kažem, poprilično jednostavna tema i možda izgleda malo dosadnjikovo da stalno crtate jedno te isto, ali je zapravo baš nekako zanimljivo i jednostavno i meni se finalni rezultat mnogo dobar. I evo za kraj kako to izgleda. Ja se nadam da se vama dopada. Meni je zaista mnogo lijepa ova tema. Kažem, poprilično jednostavna, ali finalni rezultat mi je fantastičan. Pišite mi kako se vama čini ova tema, kako vam se čini ovakva forma videa, da li imate neke prijedloge, a mi se vidimo u narednom videu. Ćao se!